sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Kadyak tumauma nga agyaman, gapu iti ingkay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Pagyamanak unay ti oras nga ititidyo, tapno agdangag kadag iti drama nga iap-upload tayo. Ti pakasaritaan nga inta drama ita, ket nagapu ka ni pagayam tayo, arubi. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, day di lolo kan lolak edi tinaasam nga agdangeg kadag iti drama iti radyo. Nang runa no kasjay amapan kami iti uma wenno garden. Iso nga inyub ubing kumot tinagdangdangeg kadag iti drama. Ket pakaragsakak unay ngamin addan ita dito YouTube dagiti paboritok edi a drama. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan arubi. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko iti biag. Siyak ti inauna kada kami atallo nga agkakabsat. Idi nagasawa dananang kantatang nagawid da kano iti lugar da iti La Union. Ngam gaputa nasapamat nga insubli ti amami ti bulod na abiyag, nagsubli kami nga rod dito'y Benguet. Nagdesisyon ti inami amapan agtrabaho iti balasiw taaw, tapno ada busbusan mi kabayatan ti panagadal mi. Ngam jakon pinalpas ti panagadal ko, gaputasin madutak nga agiskwela, ket kinay kayat kon ti nagtrabaho. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Awit talang beshi. Angam, nakapalas ka manan iti kasta unay. Papanam. Opening ti acoustic bar ti ikit ko ita. Inawagan nakamapan agkanta. Isupay di itad na atangdan ko iti talo nga oras apan agkanta. Ay, unay kan. Kalkalpas la ti trabaho tayo jay moal. Apay di ka pa'y nabanog. Nakainanaak itayan best. Sayang mo day jay no paluspusak. Isopay no adamang tad ititip. Ay na, nulabsam ti agsarita. Kasla mo 5 ti anak mo napakpakanam iti kasta kinagagit mo. Ay na, kinapod no na beshi. Kayat ko ti agurnong. Iti kasta, adda busbusak amang ipasyar kada lolo kan lola dito'y bagyo. Kayat ko ida pa kanan itinginginaan a restaurant. Ay, wow! Go, Beshi! I will support you. Ikaw na ang panganay na apo. Wala. Sige, panawan kan dito'y. Uray di mon i-double naktiri daw. Itikas na, saan ka ama disturbo inton sumang pata. Ray! Apo! Ray! Apay ka di, Lola? May kamanbit dito, apo. Aday baga. Anya day jay, Lola? I-text mo man ni Manang mo. Damagam no kaano ti awid na. Awan mo't ngamin ti load ko, Lola. Adto'y apo. Umanay ka din ti 15 pesos a pagload mo. Ay, Lola. Ado day ta na. Jay naka-unload ti ilod ko. Tapno dapay pang tawag na ken pang text. Ay, anya nga ti text ko ni Manang Ruby. Damagam maano kaano ti panagawid na.
Ibagam tagumatang iti kape. Naibos nga minin ti ginatang na idinaudi ang agawid. Ibagam tajay barako ti alaan na, wan. Wen lola, iso ti itiks ko kani manang. Sige apo, ibagam tanuad na nawadwad a kwartana. Uray mangalan tumatlaangan iti biskwit. Wano uray kumporme a klase ti tinapay. Kaano kay kanaw ti awid ni Robay? Saan kan upay ang makaawid lakay? Adda ka no ngamin pag natibos na. Ket ni Rubila ang titalkan na ichay mol apag-obraan na. Kastaya. Wen. Masaya nga nakiti panagadal ni Robay. Kinay kayat nan tinagtrabaho ngam ti agiskwila. Ay, wen nga rod lakay. Hanggang may ngay nga rod. Isumot siguro tinaituding agasat jay apo ko ta. Wen na. Isumot ti pinili na. Isu ti kinayat na. Isu nga raw ti makuna agasat na. Gasat na ti sana makaiskwila ta kinay kayat na matintag trabaho. Makatultulong matkit di kadagiti masapsapul dito'y balay. Kan mangmangtad mat iti allowance dagiti addina. Sa bagay matkit di Ang may masaya nga nakatalaga. No nag-eskwela ko may sa kumaitan a maestra. Wano nurse. Saan kita kahiralaang iti may sa amul iti bagyaw. Hello manang, kano ka kanong agawid? Ururayan da kadalola kan lolo. Kaya't ko unay ti agawid, ading ko, ngam adamat trabaho. Ibagam kadakwada ta agawid akto inton makaalak iti bakasyon ko, wan? Kasano nga iti pagpagatang ni Lola? Ipawit kunton iti biyahe nga agawid di ta inton bigat. Inagan kunton kan ka, tasi kanton ti mapan mang sabat. Sige nga rod manang. Mangipawitak tumatlaangan ti alawan siyo kini Raisa. Kastamot tanda lolo kan lola. Isupay nga igatang da iti daduma pa'y akasapulan di tabalay. No agudong da ijay ili. Sige nga rod manang. Kaya tagyaman unay Agan-anad ka nga rod dita. Sapay kumata makaala ka adagos iti bakasyon mo. Tapno makaawid ka met. Ururahin da ka ngamin na talaga dalula kan lolo. Sang kadamag da ka. Wan, agpakada ak iti boss ko inton agsubli, ading ko. Ay na, agawid ka nun ni Rube inton bigat lakay. Kastaya. Kahit nasayaat no kasta bakit. Umay nataka no sukunan. Sukunan. Apay ka naw. Ipasyar nataka no ijay bagyaw. Bag no manusan natin mangkibkibin iti bakit kan lakay. Kahit apay, agpakibin ka ngamin ay kat no napigsa tapay matamag na. Kabailan tapay ti mapanagpasyar lakay. Sa bagay nabayag mata na panawan. Idi na udya nagpasyarak iti bagyaw. Imbag ta nalagip di aputa ti panangikuyog na kadata iti syudad. Isuka no ti regalo na ka. Iti umadanin a panagkasangay mo lakay. Ayun. Intun umay alawas ti kasangay ka. Isa ganang marod ti usarak abadaw. Kan jacket ka. Tanalame ni di bagyaw. Wan, isa ganak inton madamdama lakay. Imbaglaeng tananakam ni Rube nga apo ko ta. Wan uray saan anak adal. Adamat permanente at trabaho na. Nanakam nga ubing. Amuna ti tumulong kadagiti masapsapol dito'y balay. Ay, una yun, ti kasto yan na pasamak mo, lakay. Apay, ngayon bati na kami, mantan.
Lolo, apaya di mo matanin oray ti panagawid ko. Rubia po. Lola, kinapudno na po. Dalaws tiragsak na idi kalman. Idi imbagam nga agawid ka itangal daw. Kung nabasa pa maturog, iti kasta, masapa mo't nga agring. Kat makaparti tinitiba mano. Nga isunto ti pangaldawan tayo inton sumangpot ka. Hanggang muna yan, takasto'y matan tinapasama. Saan mat gaya man ngagangagas, idiriri nga kitayag sapa. Sorry, Lolo. Sorry talaga. Sorry no itaak lang nga nakawin. Sorry no dinak na oray ang nagawin. Idi si bibiyag kayo pa. Rubia po. Nagdagsan ti barokong ko, Lola. Agbabawi ak man. Ngam naladawin ti amin. Sapay kumatamawatan nak ni Lolo. No apay adyak nagawawit kadagiti napalpalabas nga aldaw. Padya kamawatan na ka, Rubia po. Ngamuray no kasta. Agyan daw kalata iti pamakawan kan kwa na. Iti kasta malaganan magtirik na. Kaano nga iti panagsubliyo iti Hong Kong, Mami? Saan akon nga agsubli iti abroad? No kasta, ag for good kayon, Mami? Una, bakit ni Lula yaw iso ang masapul nga adda mga sikasukin kwa na dito'y balay. Saan ka mat anam namaan ta damat nga rod trabaho? Mami? No kumata nag-eskwela ka, di professional ka mat kumaitan. Matulungan nak kumamat amang paadal ka dagiti duwapay nga addem. Pasensya kayon, Mami. Ngam talaga ngamin ajak mayulo idi ti agadal. Sayang laang ti kwarta busbusak. Nadyak mat laang makagraduar. Sana bale, tauray jak na kaadal. Makatulong ak matlata iti pang allowance daray ken Raisa. Sa bagay katanyangay. Anusan da kami nga rod at tulungan, anak ko. Nang runa ita, ta saan ako nga agsubli di abroad. Wen, Mami, awan rumbang apagdanagan nyo. Sa anak matkat anaimot. Basta lakit di adda anak, mangtedak, Mami. Hello, sa dino nga iti pangdagasan miking ka anak ko. Ay, pasensya kayon, Mami. Ngam sa anak ama ko umay iti reunion tayo. Anya? Apay ngay. Kunakman no kunam nga umay ka. Namnamaan ni Lulam ti susurot mo kada kami. Dakkal ariyon yun day iti side ni Lulam. Naskan nga umay ka. Ti kasta maam mumot dagiti kakabagyan tayo. Kayat ko unay ti sumurot, Mami. Ngam di nakmat pinalubusan ti bus ko. Holiday ngamin ita. Kat ado ti tao dito'y mall. Kasapulan na ti ado a taong agbantay dito'y pwesto. Kastaya. Wen, Mami, sana bale, mangtedak iti usarin nyo amapan iti reunion. Ken mangtedak matan iti itudyo a contribution tayo. Ay kat si ka nga rod anak ko. Pagyamanan mi unay no aday itad mo abusbusan mi amapan makireunion. Apa hindi ka agawid ita man, ha? Saan? Si kapay laang ti agawid. Kas makita mat. Busy ak amang yor ornos kadagiti istak ko abadbado.
Ag-overtime akpay para iti panag-inventory. Di ka nga rod umay iti kasardama ng Juan inton bigat? Ay, nubigat ka din day, Jay. Katuan manang. Ay, sayang ah. Lugi akmanan nga rudin. Ano kas na? Siyak tuman laangan ti awan ijay. Workaholic kang tumot ngamin manang. Kita man, bumakbagat ka na balasang. Ha? Ha? Kasta gaya ma? Kaya't mon samot nga awan allowance mo iti makadomingo, ah? Angaw ko lang day jay manang. Si kamit. Angam adagan ka no serious wam. Ay na, nakaado ka man ako na konre. At iti kwartam, allowance mo day ta iti makalawas, ha? Day to'y matiitad mo kinirize na. Ibagam tumat kan kwan agumatang iti regalo. Isuntun ti itadyo kini Jowan inton bigat. Agpalingki kayon tumatan. Gumatang kayo kadag iti masapsapol iti balay. Igatangan nyo ni Lola iti kapina. Kan iyalaan nyo iti prutas. Wan? Wen manang. Hello manang. Birthday ni Lola itong Domingo. Kaya't kid-kid dawon na ti panagawid mo. Wan nga rod. Nalagip ko ti birthday na idinakitak ti kalendaryo. Iso na lang ta Domingo mo't dayjay. Sigurado nga ado ti customer mi iti dayjay nga aldaw. No kasta, di ka manin nagawid? Saan at talaga? Uray agpakadaak. Sigurado adinak tumatla ang palubusan ti boss ko. Umawag ak tulatan inton Domingo. Namaan ni Lola ti panagawid mo, manang. Sana bale, tamang tedak to iti igatang yu iti pansit kan pancake na. Ibagam to day takan kwa na, ading. Sikati makamo, manang. Wen, umawag ak tulaangan iti agsapa. Sakbay ama panak ag trabaho. Ay, bes. Iday ka pa makumikum dita. Di mo man unay ti agpakabisi. Ah? Saan mo't best? I-check ko lang ang tilistaan. No asino ti kangatuan iti sales itabulan. Ay, asino ngay? Asino pa'y kuma? Di ka? We, di nga. Yung totoo, bes. Win ko naklang arudin. Ay, wow! Congrats myself ang arod. Kat, saan ang dinner natin later? Agasam. Day takot ti kay-kayat ko kan ka best. Of course, i-celebrate natin yan, bes. Dinner tayo. Then, agwine. Tapos, uwi na. Ganun. Areglado, Beshi. Go ako dyan. Okay. Agsubli pa iti pwesto ka. Ang mga nood naman ang gumatang kadag iti lakok. Isupay ang mainayon iti points ko. Apay, agan ano ka? Naliday ka, mat. One best. Natay ka no ti may isang ulitag ko. First cousin da mami. Ay, ala. Ay, condolence, abes. Kaya't ko ti agawid. Angam saan mat nga grep-reply ni boss. Aw-awagak pa'y ngam di na mat sungbatan. Ay na, ang mga makumikom. Urayam, pacheck nga reply mo't lang dayjay. Ay nakabisado ko ni bossing. No i-text ko may papan kadagiti stock kan collection dito'y pwesto. Ag-reply adagos. Umawag pa'y ngam no pa nagpapakada. Awanan, di nan masangot ag-reply. Ay na, talaga kasta dagiti business-minded, bes. Business ti ada iti panudot da. No may papan kadagiti concerns ti empleyado da. Ay, was na sila pakialam. Wan nga rod, bes. Namanyangay. Talaga kasta. Kan mahal din naman natin yung work natin dito, di ba? Kaya anos-anos na lang din, girl. That's life. No kumata nag-eskwela tayo, nalabit ang mga opisina tayo mat ita. Ang saan mat? Isong agan anos talatan, Masakit ni Lola, manang. Sikat isang kadagulit na. Agawid ka kuma. Anya, apay, agan ano ni Lola? Anya ti sakit na. Gapo siguro iti kinabakit na Iso kas jay.
Adun ti marikrik nana. Kat ipantayon iti ospital. Iso nga ro da pag-awidin da ka manang. Tapag tutungtungan tayo ka no, doon niya tirumbang aramidin tayo. Ngamin, do ipantay ti ospital. Parikot manan no asino ti agbantay kan ko na. Sige, agander tayo mak iti trabaho. Itikas na, makaabotak pa iti biyahe nga agawid dita. Agawidak nga agawid ading ko. Sige manang, urayan da kan. Oh, kumusta ka ni grandmother you, Bes? Dayjay, aday ti ospital. Madama atamtamingan dag iti doktor. Nagan ano nga min? Insardeng nakano tinaginom iti maintenance na. Iso aday jay, ngimato ti blood pressure na. Dandan inaatake, Bes. Ay hala, apay nga ta insardeng na? Naibus ka no ti agas na. Di na mo't imbagbagaan na ibus gaya man. Saan mo't kanun analagip ni mami adinamag. Una yan. Sana balian, saan mo't adelikado ti kasasaad na ita, Bes. Okay ka no mo't ti blood pressure na. Amangan no iyawid na matlaang ita. Wano inton bigat. Ay, nasaya to kasta. Ay, asino nga ti kadwana ita yung hospital? Ni mami, kandag iti do ang kapsat ko. Ah, mala, di ka nagdanag, Bes. Tinapatag ita, kat naispalan iti paggad ni Lola. Ray, apok. Apay, Lola? Awag aman ni manang mo, Arubik. Ipalagip mo kan kwa na nga inton umay alawasan ti anniversary day di lulom. Iti kasta, sapsapaan na tagpakada iti bus na. Kat makaawid. Ay, wan. Nagbiital daw. Makatawan gaya man manipod pimusay ni Lolo. Ay, wan nga rod apo. Agparte kay kadi iti baboy, Lola. Katuan malaksid iti panaglualo tayaw. Arabidan tayo lata tinainsigudan akaugalyan tayaw. Amang lagip kadag iti minatay tayaw. Ay, kasjay. Adda lang ro den lualo. Adda pa'y maparte? Wan, apo. Iso nga ibagam kinimanang mo, wan. Ipalagip mo. Ang mga nalipatan na. Sige, Lola. Awagak ni Manang Ruby. Ay, wow! Talaga nakasaganan dagiti groceries nga yawid mo para iti kasangay ni Mother Dear. One best. Pasalubong kumot kin ni Lola dagiti daduma. Ay na, excited ak nga rodin nga gawin. Mom, kasla italang ang makita ti kinaragsak mo. Ah? Isaya, best. Oo! Si Maranta ka kaya? Siyempre mo't si kan ati pinalubusan ti boss nga agbakasyon iti talungal daw. Sakit kasangay pa ni mami. Wala. Ay na, uray siyak mo't ano bilang. Diyak may ladawan ti ragsak amariknak no kasta. Nang runa, get together ti pamilya. Ay na, sayang. No kung mamabalin ta sumurotak mo't iti panagawid mo, tamapasyar ko mo't di lugaryo. Wen nga rod, best. Saan mo't ngamin amabalin nga agabsentado Angam sana bale, patsyak nga adan tumat lang ang gundaway makapasyar ka ijay lugar mi. Lola! Manang, manipod nagsakit ni Lola. Sikat isang kadagulit na. Lola! Nukas di nga dagkasar. Ag birthday. Reunion. Kan ada matay akabagyan tayo. Tunggal ada okasyon. Sikat isang kadamag na. Kanayo na damagan na. No gawid ka kano. Nagsakit. Nagdagsan ti barokong ko. Manang. Apay, di mo inuray ti panagawid ko, Lola. Apay. Napigsa pa hindi kalman. Nag-iisang pa hindi ko nakagawid ka. Pag-amam.
Basta matlatan na kusbo iti nagtugawan na itigid ti kama na. Hindi bangunan mi. Saan mo nga gang angas? Unay matan ti kastoy. Apay adi nagnauray. Apay, Lola. Manang. Pakawanan nak, Lola. Pakawanan nak no italaga nakaawit nak. Nakaalak ngagpaisoy ti bakasyon ko. Ngambang kay kamatan asin ang patag. Kumusta ka, Bes? Agsubli ka din iti trabaho? Pampanunotek nga ron. No agsubli akpay, when no agbiro kaklangan iti sabali a pagtrabaho. Anyat kahit mo asawan? Diyak mo, Bes. Aging gait, kat mariribo ka nakpailaan. Itian niya. Diyak mo. Basta diyak mo, Bes. Ay, haladay ito'y. Diyak nga ron ang mo no ayan ti parikot ita. Tingat na trabaho, wano siya ka mismo. Ha? Kasla ak makonkonsensya. Nang runa no titungtungan kat may papan iti pamilya. Anya mo na kitang ibagbagam, Bes. Saan ka maawawatan? Tunggal adda ngamin okasyon iti balay kat awanak. Kaya't ko unay ti agawid. Ngam di nakmat nga rod palubusan ti boss tayo. Italaang amamiris ko niya amin. Uray di na kayat nga agabsenak no talaga akayat ko. Awan mat kat ti maaramidan na. Husto ka, Bes. Ken may saan mat abulakbul ti papanam no bilang. Agabsen ka para iti pamilyam. Wan nga rod, Bes. Nung amin agpakada kat saanan nga agreply. Ti amok, di na kayat nga agabsenak. Iso apan agkunak kat addamot laang nagkurangak. Inununak ti trabaho ngam ti pamilyak. Banag apagbabawyak unay. Ay, workaholic ka ngamin, Bes. Pudno amay ikam ti pamilya may ti kwarta. Maitad mo ti kasapulan da. Angam dumalatamot, adda ka. Mas mahalaga pa rin ang iyong presensya, ganern. Pudno unay date na, Bes. Angam, saan pa anala daw ti amin? Mabalin pa asulnitam, dagiti nagkurangam iti pamilyam. Ure awanan da lolo ken lolam. Adamot pa ni mother mo, ken dagiti siblings mo. Bingayam ati oras mo, Bes. Saan na puro trabaho? Tani, di tayo amo, no kaano ti panangipulang tayo iti bulod tayo abiyag. Iso habang andito pa tayo sa earth, ay kat enjoyin natin, ganun. One best. Kat agyaman na kadagita nga advice mo. Manipod ita, ikakon iti oras ti pamilyak, tapno awan to ti pagbababawyak. Duwatawan matan tinapalabas manipod na tay day di lolami. Kat ita, tunggal ada okasyon iti balay, kanayunan ti panagawid ko. Awan ti okasyon apal palabsek. Kanayon kon nga ununaan ti pamilyak sakbay ti trabaho. Inistoryak daytoy ngamin adu dagiti pagbababawyak, kat kayat ko nga ibinglay kadagiti padak adumdumngeg. Adu ti panawan asinayang ko, gapo iti ayat ko ang makaornong para iti masakbayan. Naamiris ko nga awan serbi ti adu akwarta no awan mat oras mo iti pamilya. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay ko ma tan nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Ruby.
Ken ka pagayam Ruby. Pudno unay ti kinunam. Awan serbi ti adu a kwarta no awan met oras iti pamilya. Adu nga agpayso ti kwarta. Maitad amin a kasapulan da. Ngem saan nga umdas dayta ngamin ti pinakaimportante ket ti presensya. No maminsan masulisog tayo ngamin iti silang ti pirak. Kayat tayo nga umado ngem di tayo meten mapupuotan ti panaglabas ti aldaw. Ado dagiti mamis tayo, ado dagiti mapukaw tayo. Banag apagbababawyan tayon to iti maudi nga aldaw. Patsyak a nakaibati iti adal, to'y pakasaritaam pagayam ko. Kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.